Үтүө күнүнэн, мин аатым Максимова Инна Ивановна диэн, Одуну нэһилиэгин баһылыгын холбуйааччытынан үлэлиибин. Мин бэйэм ото бу Горнай Маҕараһыттан төрүттээхпин. 2007 сыллаахха Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын бүтэрээт, финансово-экономическай институтка СВФУ-га, ол хаҕана ЯГУ-га үөрэнэ киирбитим уонна 2012 сыллаахха үөрэхпин бүтэрээт, кэргэмминээн иккиэн араас төрөөбүт дойдубутугар кэлэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Кэргэмминээн хайда эрэ маннык патриотическай санаабыт хайда эрэ күүстээх быһылаах. Үөрэхпитин бүтэрээт араас манна кэлэбит диэн увереннай этибит. Дьоннорбут бааллар, көмөлөһөллөр, бастаан холобура мин олорор эрдэхпинэ ыарахаттар баалларыгар көмөлөспүттэрэ, билигин сиэннэрин эмиэ көрсөллөр. Икки оҕобут иккиэн детсадка сылдьаллар. Онто условия тыа сиригэр баар. Наһаа үчүгэй. Онно билигин былаана дьиэ туттарга диэн молодежная субсидияҕа уочаракка турабыт. Онтон эһиил, онтон эһиил чугаһыыр инибит диэн баҕаһаналахпыт. Кэмсиммэппит. Манна оттон бэйэбит төрөөбүт дойдубут, бэйэбит дьоннорбут игин чугас бааллара олус үчүгэй. Уонна оҕолорбутугар оттон дэриэбинэҕэ улааталлара ордук диэн холобур көрөбүт инникитин. Сибиэһэй салгын да буоллун, бу продукцията да буоллун. Холобур сайынын, холобур август иин ыйга сайылыкка иин тахсаатыбыт. Куоракка бары барыта баарынан иһин биир үчүгэй буоллаа дии. Ол эрэн тыа сирэ даҕаны хаалсыбат диэх баарабын отон сылтан сыл иһин тупсан иһэр, куоракка тэҥнэһэн иһэр диэбит курдук. Кэргэним былаана оскуолаҕа 5 сыл физкультура учууталынан үлэлээбитэ уонна бу быйылгаттан оскуола директорынан ананан үлэтин хаҕалаан эрэр. Социальный проекттар олоххо киириилэригэр үлэлэһэбин. Онно буоллаана быйылгы билиҥҥи туругунан икки проегы реализациялаатым. Биирим буоллаҕына ити сквер үйэлээх таптал бэлиэтэ диэн ити сүрэх туоҕа бэлиэтэ. Онтон иккиһим буоллаҕына бу оскуола территориятыгар нэһилиэнньэҕэ уонна оттон кэлэр кэнчээри ыччаппытыгар диэн спортивнай площадка туттарыыта буолла. Биллэн турар олус үөрэбин нэһилиэгим сайдарыгар уонна нэһилиэнньэм эмиэ олус өйүүр. Холобура бу спортивнай площадкам арыллыытыгар былаана хайда эрэ наһаа итэҕэйбэтэҕим. Хайда эрэ хатаныа дуо, хатанымыа дуо, элбэх баай мэһэйдэр үөскүөх курдуктар этэ. Ону буллаана онтон бу арылла турдаҕына дьэ итэҕэйбитим диэбит курдук чахчы бу нэһилиэккэ үчүгэйи оҥордум диэбит курдук. Инники өттүгэр булаан отто бэйэм культурнай, спортивнай хайысхаҕа болҕомтобун уруохпун баҕарабын. Уонна ото ол өттүбэр ордук үлэлэһиэм диэн баҕа санаалаахпын. Төрөппүттэрим иитиилэрэ буолуо диэххэ дуу, олох ис-испиттэн маннык дьоҥҥо үтүөнү, кэрэни, сырдыгы оҥоруохпун баҕарабын. Нэһилиэгим сайдыытыгар холобура бэйэм эмиэ сүҥкэн кылааппын киллэриэхпин баҕарабын. Биһиккиэн кэргэмминээн төрөөбүт нэһилиэкпит сайдыытын туһугар ис сүрэхпититтэн үлэлэһэбит. Онон онтон сайдыы барар ини уонна оттон үчүгэйдик үлэлээбиппит ото кэлин сыаналанар ини диэн баҕа санаалаахпын.